kaitseline vasakult Siim Saar, Kaarel Henn, Ragnar Viir keskel, paremal Indrek Ilves. Vaatame juba esimesel minutil. Oi, oi, oi! Mida? Mis toimub? Üle poole minuti oli möödas, kui lõi Viljandi esimese ära. Teine kord ei tasusin nii pikka sissejuhatus teha. Täiesti... See oli, tundub, et Tanel Lang, kes eelmises kohtumises väljakule ei pääsenud. Näeme vasakult äärel, tuleb terav pall kasti. Kas suudavad sellest olukorrast kohe vastata? Tuleb ohtlikult ja ongi pall väravas! Mis toimub? Viljandis on täna midagi eriskummalist lahti, sest et meil on 2 minutit mängitud ja mõlemas väravas on pall juba korra ära käinud täiesti määruste päraselt. Kodupublikule suur šoksid kohe vastu, ei võtnud 2 minutit leida. Tundub, et tuli neil endilegi see üllatusena, et nii kiiresti saadi see värav kirja, aga vaatame, nüüd on tiirikul võimalus. Ja on seis! 2-1! Kümme minutit mängitud siin Viljandis praegu. Tundub, et tumedamad pilved hakkavad kodumeeskonna kohale taaskord saabuma. Kristjan Tiirik väga rahulikult. Näeme siin korduses, kuidas... Nüüd siin suudavad survalt tuleviku mehed välja tulla ja vaatame, nüüd on hästi minemas. Tugiainel võimalus 1-1 minna, vaatame, kuidas lahendab mees oluvara ja seis on 2-2, 16 minutit mängitud, Sagari Tugiainen. Oi, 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 teeb mees seal ka korraliku kõrguskatse, maandub ohutult lati alle jaja. Aga tähtis on kodumeeskonnale see, et on taaskord suudetud viigistada. Ja Tugiaise kolmas värav siin, kui sinna... Ja oli Lang sinna paremal ärale jõudnud. Ja nüüd siin piir võidab selle ja üritas ühega hästi sinna tugiainenile Martin Kase. Ja oi, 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 oi! Mis toimub? Mis toimub? Seis on 3-2 ja nüüd on tribüünid väga häälekad kaas elamas, sest siis siin oli praegu ikkagi tugev sooritus ka kuu väravale. Oi, tuleb sealt ka kollane kaart, aga see on, ütleme, nii-öelda väike asi siin. Täpselt Raido Romanile, kes lihtsalt palli... Ja mäng on lõppenud! Viljandi on saanud oma tahtmise...